1989 ram buai si khan, theitawp in Falam ah mipi kan sang vai i, 1989 ah khan Chin National League for Democracy, CNLD, Doctor Za Nei Thang, Pu Kap Ve, Pu Lian Uk te, Pu Ngai Sak te pawl i kaihhruainak ah theitawp in kan tlin tawk tein sizung zihmu ṭuan ka rak vak i, a tawpnak ah cun keimah kha rualpi ṭha ka nei i, kan ram sungah ka um kha a ṭul nawn lem lo i, 1989 December thla ni 16 ah Aizawl ka thleng i, kum 1990 kum Tuikhuah tlang ah, ni 7 zan lam nai 7 ah CNF President, Vice President Pu Sang Hlun i hmai ah thisen inn in thukamnak ram hrang hnaṭuan ding kan nei i, ka innpi mi ah khunte le zute an rak tel i, cutiin ka rak pumpe aw. I a tawi zawng in mawhphurhnak hi pek tlak ah in ruat tinak le ka fim tinak si loin kan rualpi pacang ṭha rual pawl Kachin ram ah training kai in raldo an zir i, nasa zetin um lai ah kannih hi tawk lam i a rak ummi pawl le Bangladesh side, Mizoram side, Manipur side lam i ummi pawl kha ralkap ziangmawzat kan um tikah ṭha te training nak fumfe kha um lo nain control awknak ah Champhai camp khalah training nak sin an tuah ṭheu i, kan zate hin mi bang a lo hlir, nu dangdang hrin mi ti cu control awk ṭul ruangah kan pu le pawl in a phunphun in Kachin ram i pawl an thlen hlan sung cu cang thei tawk in in rak kilkhawi i, cumi ah kan party ah buainak tampi pawl dang pawl thawn a rak um i, minung nunnak cem tiang i thubuai a rak um tikah kan ve, kan ram sungah khan a har, kan umnak Mizoram, Manipur, khi Bawm ram lam khalah kan thlabar in kan um asinain kan pu le khua an khang i, cumi ah kei kha Churachandpur ah tla kan um i, cumi lai ah Doctor Sui Khar kha MVL tiin muvanlai kan ti i, intelligence chief in a um. Asinain thleng awk a rak ṭul ta i, cumi hnuah buainak phunphun a rung um tak ah cun kei kha Mizoram dawrtu, in charge latu ah in ret i, Mizoram i Zechuk kan ti ding palik lal bik thaw hin kan pu, Pu No Than Kap in na ṭuan tlang dingin mawhphurhnak in pek tikah ka tlin tawk tein thei tawk suah in hma ka rak la i, cumi thlu hnuah President Personal Security Officer ah PSO in ka um i, cumi i Doctor Sui Khar hmun dang i Pu Tlung Luai i a sutunnak vekin an ṭhin si in, himi cu nangmah in a mi rinmi Kawl ṭong in lu yung raw, na mi rinmi hrimhrim na ret a ṭul tiah Churachandpur ah tokhawm in an rel i, National Security Agency, NSA timi kha an din i, cumi ah cun kan President Pu No Than Kap in tling lo tlak lo cin keimah kha i fial i, ka mawhphurhnak cu ralkap ah Lieutenant rank ka rak si khanah i, Intelligence Chief ah ka um i, Mizoram in charge ka la i, khatin President PSO ka si i, cucu ka mawhphurhnak a rak si i, cumi ah a phunphun kan hnaṭuan hi har ngaingai i, a ol tla bang i, a theithiam lo pawl cun lemcang rero ṭul a si tikah khan theitawk ka suah i, za ah za ka hlawhtlin lo hmanah mifim mithiam le rualpi ṭha le bawmtu le ka sir le ka dung si i, i back up tu ka neih ruangah ka tumtahmi le ka hnaṭuanmi za 80 tluk cu ka hlawhtling ah ka ngai i, cucu kan rak feh dan si tawi zawng in cu vial cu si rih sehla, lungawi. Awle si, tamzet lungawi i, a pe in Pu Ṭha Nei Luai in in rak peh sak sehla ti. Malte, himi kan CNA thu kha vun rel ding a si tikah, ziang ruangah ka rak lut timi hi tuizing ah a thupi nawn in ka thei i, a background malte vun sim ka duhmi cu ziang si ti le, ka pa hi ralkap rak ṭuan, Japan ral lai duh tiah ka va sit lai, Mirang ralkap ah khal siseh, khatin ralbawi rak ṭuan rak um i, Kawlram independent an ngah hnu kum 10 tiang khal kha danglamnak a um lo i, ral a buai sinsin thlang, mah le mah daingta pawl buainak a tam vivo tiah, 1959 ah khan a full pinsin, captain full pinsin hman kha la ta lo in kha pinsin a lak. Ziang ruangah ti le kan Kawlram buainak kha a menmen nawn lo timi kha a thawk pek vek a rak si nawn lo ti kha fiang tuk ruangah cumi ihsin a ra i kan sung ka vun timi cu ziang si ti le ka pa ihsin thawk in, Socialist Party a ra din Ne Win cozah 1974 ihsin Falam Party lam khalah sisehla, khati khan rak ṭuan an rak sinak thawn ka ute pawl cakatu nan ra tlung, an ra tlung tikah an rel ṭheumi ka nauhak lai sin ka rak theih ṭheumi cu ziang si ti le cartoon tete vek ah maw, state pakhat i Kawlram i pine pakhat ah bioscope zung um lo maw, airground um lo maw, vanzam ṭumnak um lo maw, yaṭha um lo maw, ṭekatu um lo maw, khuitawk pine si ti le Chin pine ti vek tete kha cartoon ah hnih suak in maw, ziang mun maw, an rak tuahmi kha u le hnen pawl nei ngai ka rak thei tikah ram a vung buai 1988 ah kha rualpi le pawl tlan a tlung Falam ah tu Pathawm te pawl, Nilian te pawl thaw khan siseh kan a rak tonawk kom khawmawknak kan nei i kan vun kan deuh viau mai ding i cumi si khan a hung tlan thluh a hung si tikah khan U Hrang Vung tu kanmah kan CNA i ralbawi upa pakhat kan ti kei cu ti kan thei ko ding i khami in kha, cutin si Pu Than in kha khilam ah a rak biak thluh zo i tindan kai ding kha ready si ti i rak sim tikah khami ah khan kei kha direct in question kha ka sut lo lawlaw. Amah ka rinsannak pakhat tla si, a pahnihnak ah kan Chin ram ah kan ṭuan a ṭul timi kha ka thinlung ah khan direct um i nufa ka rak nei zo tuan deuh ah, nufa nei zo ka si nain khami kha zianghman ruat nawn lo kan Chin ram ah tiah ka rak pok vurvo ka ti kei cu ti. Khanah khan a hmaisa bik zan Caltlang ah Christmas hlan ni 15 sin ka thei ni hi vek hi ka hmin sin ciah lo i khami a hmaisa bik ah minung ziangmaw zat thu tiamkamnak nei i si khan a hmaisa bik Kachin fehtu ah khan ka rak tel i tu hlan khalah social media tla nan rak thei ding i, a number ti vun pek a si le cu pahnihnak ka ti kei cu ti. Kannih kan feh ṭum ah khan panga kha a hmun i damte va thleng kan si, hmaisa bik fehtu U Satin Mang in kha in rak ho hai. Cule keimah khal khan bawm phah in le Pu Ṭial le Pu Ṭial Khal le Pu No Than Kap kan hotu i an let hmat ṭhutmi kha keimah in ka keng i Mirang ca mawi zetin Pu Than i nganmi kha ka thup den ka keng Kawlram lam sin, khinah Humlin lamah kan sau i Humlin lam sin khan khinah Nong Khan Nong Ta, Nan Taw lamah sau vivo i sin van ṭhat ah Tayin Chiau, Tayin Hmu pa kha an ne rak hleh lai fangte si ralkap tam za thawn khanah khua kan va tong, keimah ku deng ca kha ka va pek i hmaisa bik. Ai thu hla in rak sim cia lo nan, information ka rak sim, ka rak contact ding headquarter lamah tiah hmun khat ah ṭha zetin rawl thawn in rak ret i tawkfang rei lo tein kha cu kan Laimi pawl dang tla kha in rak um vivo i cumi sin feh kan si i Ṭain Chiau kiangkap hrawng pha kan feh suksonak lamzin tluan zet lai fangah vansiat ah kan rualpa pakhat a rak dang dong kher i, khami kil dingin le a si dawttu ding kan rualpa pakhat an hmin cu kan sal nawn lo mai ding i te an duh lo tla rak si pangah khami kha kil dingin minung pathum kan tang i cule Suikung kan timi kan naupa te pakhat le Kawithawng kan ti Hakha lam mi an si. Annih khan mah te rori an nih khal kha thinlung rori in nauhak te lai an si nain an ra pok i a kan lut ding an ti i midang a theih men i sin khan an rai khanah kan mai hnenah keimah ka rak kilkhawi kan pali i Laiza tu lai cu zo cio khan in kan thei ko i ti Laiza lam khami training ground kan va thlen ah khan cun thla khat leng lai kha kannih kan rung tang si tikah annih an rak ṭheh thluh zo, an rak ṭheh thluh zo i kannih kha neta khan kan va thleng i Khatin ne ta second trip ah, a next training ah khan kannih kha kan va kai. Hi a tawi zawng in kan vun ti si le, mah introduce nak ka ti kha kei kha Falam Chanmari tlawng ah phun 1 in phun 10 tiang rak kai ka si. Ka unau kan nei hnuai ni. I a hrekkhat in cun tla cun nan thei tampi ding kan upa bik kha cu Run Bik si i, Run Bik Tei Ṭhio kha mi te unau, naute bik mipa ka si ti kha self introduction ah kha ka tel lem lo i, ka pa hmin lawng ka vun tel i. Khami si khan kan a phunphun rel ding kha cu tam zet ding nan ti. Kan ra tlun lamzin tluan hman hi rel sela, rei zet rel theih ding a si. Khami sin khan a tawi zawng in kan vun ti si le cu, communication lamah ṭuanvo tindan rak lai sin, khami ṭuanvo nei ka si timi kha vun sim ta sela. Cule pakhat tein a in bet a ṭha i tulai cu social media hin zo cio khal hi kan rak tel i kan rak zoh i thuhla khal hi a dik le a dik lo khal cu a rak tam zet ding i, pakhat te ka vun timi kha keimah tla kha hotu ding hrimhrim i a rak khanmi Falam mi ka si ruangah ti vek deuh thawi rak thei sual tla kan um pangah, khami communication in charge dingah khan Khua Uk Lian tu kan thei ko ti kan zaten CNF ah Australia ram a thleng an ti mai yang ma kan ti awn awn lo i headquarter kan um ah tla cun ihkhun pakhat i tlang kan si, komozet kan si. Anih kha asinain khami training kan kainak ah khan a neh lo ta rori si ko. Khami sin keimah kha kai ka si. Falam mi ka si ruangah, thu duh ruangah le khami upa policy duhsaknak hleice cuang i khami kai ka si lo timi kha ka ṭuanvo si sehla. A ṭul si le cun sut viau le kei te cu tiang kha ṭuanvo neihmi le kha kha tawi zawng si thei sehla ka lungawi. Si, i tamzet lungawi, i famkim zet in in simmi parah tamzet lungawi. I thusunnak kan von peh sehla ti. I nannih hi 98 ihsin hiti, 98 hnu ihsin dothlengnak rak lut nan si, nan san lai cu kum zabi 20 a si, tu hi cu kum zabi 21, kum zabi pakhat hman a dang awk tio, century kha a rak dang awk i. Himi nan rak dothlengnak nan rak luh lai le tu sen i, tu sen tla hi 2021 ihsin dothlengnak hi nasa zet in tuah a si. Himi karlak ah hi te, danglamnak ti cu tampi a rak um i ti. Nanmah nan san lai ah hi vek hi rak si ve ta sehla aw ti vek nan thinlung i a tangmi thil tete hi te a um maw? I thunuam deuh in rel phah sehla ti. Lungawi a um nasa. Kan san lai ah tu vek si sehla cu mahte i thuruah nuam ahcun vanlai ah kan khir ding ti hin ka ruat aw i. Kannih san lai ahcun BBC le CNN le Mizoram Chanchinbu le Myanmar Tarin lawng kha kan ngai thei i biakawknak khal kha kan nei nain kannih tham ban a si lo. Bangladesh ah kan ret, Champhai kan ret, Manapalo biaknak an hmang, khuimaw khuimaw tam kan nei lo. I theithaw kan vak i rawl ihnak hman sual lo khop kan vahnak caan tam. Cutikah finance lam si in duh vekin paisa finance awk thei lo tikah rak hawl uh tiah fial kan si. Za ah fang hnih, 2% kha lak ding ti si. Cu hman cu an hakir an hrang i truck pakhat i a phurhmi khi a hla kung kan ti, ceiawknak lam le electronic thil lam ah tla cun ting 100 nuai man si lo ding. Cumi 1200, 2000 hrawng dil dingin nau le ka fial hi ka hmin hi cu in rel sel in camnak a thi thei sel cu a zam in zam thluh ding. Cuti vek si. Motor pakhat ah zawngka pakhat kuva phur ah 300, 1 ton ah 600, truck 1200 ti vek kan timi te khal ah khan, na set. Thil ti hmaisa ti cu in support tu um rualrual in ziangmaw zat le tirhfak pawl cun a phunphun in cam in riang a har ngaingai. Tuisan ah cun Pa Ro Duh thawn, Ka Zero Ka thawn, India Motor Tha thawn kan dim a har ngaingai. Asinain kei tla nasa zet i rak thangsiat an um nain vanṭhat ah Kachin ram i kan pacang ṭha rual an a thlen in, tuimual in liamsantu kan unau kan ralbawi pakhat Sawke a ra thlen khan ka hmin a hlo. Kan hmu aw i, tial 20 second a ra in ti ka thawng ciamco a ti. Tangka 3000 Tangka 1000, 2000 kan laknak ah 20,000, 30,000 an la thlang. Cumi ihsin malte kan ziah umi. Cu ihsin ram sungah hin zianghman kan tuah lo. Fangkhat ka ram sungah hin kan la lo. Cumi a si i ca hi thu hi rang takin kan sim aw thei lo. Cuti vek a si tikah tui dinhmun le kan ihsan la dinhmun cu ṭhim ding a um lo. Ziang thawn a bang aw ti le cu Kawl ṭeng i ceuh khit le tulai san kan ti vek a si. Asinain tulai ah kan nau le tla, kan mipi ralkap, kan ralkap, Lai ralkap pawl an ral ṭha i, an taima i, mipi khal in he le he set in a ṭulmi tla tlasam lo tein an tuah thei i, hi tluk i an caknak a si i, a lungawi um tuk i, kan ihsan lai thaw cun khuahlan pupa rai biak lai le tulai san tluk in a thlau aw ti kha ka run rel duh sehla. Pu Ṭha Nei Luai te, himi thu thawn pehpar awk na experience le yang yang te thawn sim duhmi na nei ve maw? Aw, malten vun bet sehla ti, tu a simmi kha tu kan ti zo bangin dohthlennak ah hin cun sumpai hi cu rak thupi tuk i, kan dungah upa hrekkhat in sim dahmi minung meithal sumpai a thupi bik ti an rak ti. Asinain khami leng rak thupi mi kha cu rak tam zet ko nain ti, asinain kha kha cu vun rel nawn lo sehla. Sumpai kha harsatnak a rak tam tikah tuisun tu ni ah hin cun ram thumnak rak thleng minung ziangmawzat kan um tikah a 20, 30 te kan vun kom khawm ah tam zet ṭhathnemnak rak um. Cu lawng si lo sin Kawlram lam khalah sisehla, a bik takin cun ziang si rak dang ti pakhat ka vun rel ding cu tu pakte amalte ka relmi kha ziang si ti le keimah vekin midang khal ziangmawzat kha kan tuah tengteng a ṭul, kan do a ṭul timi kha a pumpe aw cin lawng kha kan lut deuh vekin minung tampi cun kan duh kan tinak si lo maw, a lut lo pawl kha a cozah kan duh tinak si lo nain kha 50-50 hrawng in maw support ko nain tel lem lo timi kha kan rak tam tuk lai in ka thei. Tu cu ziang ruah ti si le pakhat ah a dang zetnak cu ziang si ti le NLD a cozah asilole Thein Sein a cozah ihsin kan tep zo ti khami si khan, asinain NLD a cozah 2015 ihsin 20 tiang, 2020 tiang khan ah khan tam zet zalennak ziang maw cin maw kha kan vun neih thlang tikah mipi in kha duh lo rori a vung simi kha nasa tukin nehnak kha khan ah khan a um zo tiin ka ruat i, tui kan ti zo vekin khan ah khan cun social media kha um lo, cell phone kha kan rak thei ban lo, tu Pu Kuli a rel zo vekin kha vek tete hlei ah motorcycle ti vek hman kha kan rak hmu ban lo, kha vek a rak nei kha cu an rak um kha le an rak mak zet pawl an si ding kan ti kei cu ti. Tu dinhmun ah cun khuitawk khalah khan cell phone le motorcycle le ramtoihnak tiang ihsin hman thei si tikah kha vek tete tluan ihsi khan a danglam awk zetnak kha tampi um i, mipi supportnak thawn ziang pakhat te ka vun ta chim si le, khan ah ka Chinram ihsin kan ra tlung i, Champhai ah voikhat kha cu khuasung ah kan va sau i, tuisun tiang ka hngilh thei lomi cu ziang si ti le, ka rak thei zetmi hai keimah personal kha siseh, ka naute thaw khal i kom zet pawl thaw khan pahnih thum hrawng kha kan tong aw i, mithla ṭin in ṭin ka ruat. Mithla ṭin in ṭin ka ruat i, ziang ruangah a rak si i, ziang ruangah Champhai ah khatin paisa in dil ding an phang si maw? Malole kanmah thawi tong awk kha cozah lam in kha ṭih a nung tla rak si thei ko, ka mawhthluk tinak si lo. Asinain ka ti duhsannak ah khan cun tuisun tu ni ah himi a rak din pek khalah khan tam zet tha ka pekmi cu a lengah si lo in a sung ihsin kan ṭuan ding timi kha leng lam ah tlan kan bet leh ding i, ka ti duhmi kha cu mipi i ṭhauhkhan hmuh timi kha nasa tukin tuiṭum ah hin cun a ummi thawn khan nasa zetin tan awknak kha a um timi kha ka sim thei tawk siseh la, lungawi.